votre pensée rêvant dans votre cerveau ramolli, comme un laquais repu se vautre au gras du lit, je la taquinerai sur un morceau de cœur sanglant, j'en rirai tout mon sou, insolent et cinglant. Dans mon âme je n'ai pas un seul cheveu blanc, ni la douceur des vieilles gens. À mon puissant verbe, le monde est tremblant. Je vais, superbe, avec mes 22 ans. Tendre, vous mettez votre amour dans les violons. C'est dans les timbales qu'un dur met l'être cher. Mais vous ne pouvez pas vous retourner les chairs pour n'être comme moi, pour n'être comme moi que lèvres tout au long. Tout en Baptiste, hors du salon, devenez mon élève, digne fonctionnaire d'une ligue angélique, et qui tranquillement vous feuillette les lèvres comme la cuisonnière, un art gastronomique. Voulez-vous que je sois enragé par la viande, et puis comme le ciel changeant de ton, voulez-vous qu'irréprochablement je devienne tendre homme? Non, mais nuage en pantalon. Je ne crois pas à une nice de pétales. Vont encore se glorifier par mes vers, les hommes croulant comme un hôpital, les femmes rebattues comme un proverbe. Vous pensez, c'est du délire, la malaria? Ça se passa à Odessa. Je viendrai à 4 heures, avait dit Maria. 8, 9, 10 heures. Et voilà que le soir, dans l'horreur de la nuit, a quitté les fenêtres, soir sombre de décembre. Dans mon dos délabré ricanent et hennissent les candélabres. On ne pourrait ici me reconnaître, boule de nerfs crispée qui se lamente. Qu'est-il besoin pour un tel double maître? Mais tant de choses le tourmentent. Qu'est-ce que ça peut bien faire? Et que l'on soit de bronze, et que le cœur soit un morceau de fer. Son bruit la nuit, on désire l'éteindre dans quelque chose de tendre, de féminin. Me voici, colossal, arc-boutant la fenêtre. De mon front je vais fondre la vitre. L'amour va-t-il ou pas naître? Quel amour? Un grand amour ou une amourette? De quelle part un grand amour dans un tel corps? Ce devrait être une petite amourette paisible qui prend la fuite devant les cornes d'automobile et qui raffole des grelots des trams hippomobiles. J'attends encore dans un bain de pluie mon visage dans son visage picoré. J'attends encore, éclaboussé par le tonnerre du flux urbain. Minuit, accourant, un couteau à la main, à rattraper et égorger la 12e heure. Dehors! La 12e heure est tombée, comme du billot, la tête d'un condamné. Sur les carreaux, les gouttes de pluie grise crissaient à l'unisson, amassant des grimaceries, comme eussent crié les chimères de Notre-Dame de Paris. Maudite. Quoi, même cela ne peut suffire. Bientôt de cri en cri ma bouche se déchire. J'écoute, sans bruit, comme un malade de son lit. Un air vient de sauter par terre. Et le voici, et le voici, qui tout d'abord se dégourdit, tout doux, ensuite il se met à courir, troublé, précis. Maintenant lui et deux autres attaquent des claquettes endiablées. Des plâtras se sont écroulés à l'étage inférieur. Les nerfs, grands et petits, toute une bande mène la saramande. Et déjà, leur manquent les jambes. Mais la nuit dans la pièce s'épaissit. De cette lit, l'œil alourdi ne peut plus se défaire. On porte tout à coup un cliquetis de fer. C'est comme si l'hôtel s'était mis à claquer des dents. Les entrées sèches comme un, tenez, tourmentant tes gants de chamois.
Tu as dit... Vous savez, je me marie. Eh bien quoi ? Mariez-vous. C'est tout. Mon contient. Vous voyez ? Quel calme. Comme le pouls d'un défunt. Vous souvenez-vous ? Vous disiez Jack London, argent, amour, passion. Mais moi, je voyais que vous étiez la Joconde que je devais voler. Et on l'a volée. Amoureux, de nouveau, j'irai jouer, empourprant de feu l'arc de mes sourcils. Quoi donc ? Dans un logis qui a brûlé, vivent parfois des vagabonds sans domicile. Vous raillez. Vous faites moins de folie, de diamants, que n'en fait de copec un mendiant. Souvenez-vous, Pompéi a péri quand le Vésuve fut là des railleries. Hola, messieurs, amateurs de sacrilèges, de crimes, de carnages. Mais vite-vous, chose plus horrible, mon visage quand je suis absolument calme. Et je sens que je suis pour moi trop étroit. Quelqu'un obstinément cherche à sortir de moi. Allô ? Qui est à l'appareil ? Maman ? Maman ? Votre fils est joliment malade. Maman, un incendie lui dévore le cœur. Dites aux sœurs, Olga et Lyudmila, qu'il ne sait déjà plus où se fourrer. Chaque parole, même drôle qu'il crache de sa bouche en proie aux flammes, tombe comme une prostituée chassée nue d'une maison close incendiée. Les gens reniflent, ça sent le brûlé. On a trouvé jusqu'à ceux qui rutilent en casque. Inutile vos bottes. Dites aux sapeurs-pompiers qu'on entre dans un cœur ardent avec douceur. Moi-même, les larmes de mes yeux, je les verse à grands seaux. Laissez-moi prendre appui sur mes côtes. Je saute. Je saute. Je saute. Je saute. Écroulé. On ne saute pas hors de son cœur. On ne saute pas hors de son cœur. Sur mon visage tout embrasé par la fissure de mes lèvres, un tout petit baiser carbonisé s'élève. Maman, je ne peux pas chanter. Dans la nef de mon cœur s'est enflammé le cœur. Les figures brûlées des chiffres et des mots fusent du crâne comme des enfants d'un édifice en feu. Ainsi la peur, pour s'accrocher au ciel, dressa les bras en flammes du Lusitania. Pour vous, qui tremblez de peur dans des logis silencieux, la lueur aux sans yeux s'arrache au quai du port. Mon dernier cri. Toi au moins, dis que je brûle par ta plainte dans les siècles. Glorifiez-moi. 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 Je ne suis pas des géants. Au-dessus de tout ce qui est, je place le néant. Je ne veux plus jamais rien lire. Les livres, parlons-en. Autrefois, je pensais qu'ainsi sont faits les livres. Le poète s'avançait, on trouverait les lèvres, et le sceau inspiré, aussitôt de chanter. Vous permettez ?
Mais en réalité, avant de commencer sa chanson, on fait un long chemin, couvrant ses pieds de corps. Et tout bas se débat dans la boue du cœur, le stupide poisson de l'imagination. Pendant qu'on fait bouillir en babillant ses rimes, quelque sauce d'amour ou bien de rossignol, la rue se crispe, ayant perdu sa langue. La rue ne peut ni parler ni crier. Nous nous flattons d'élever de nouvelles tours de Babel dans nos villes. Mais Dieu nivelle nos villes en landes, en confondant les langues. La rue presse le supplice en silence. Le cri, debout dans le gosier, s'élance. Coincé dans le larynx, se hérisse. Taxi ventru, cabriolet osseux. Ils ont piétiné le thorax, plus plat que la phtisie. La ville a barré la rue de ténèbres. Et lorsque, cependant, elle eut expectoré la foule sur place, repoussant le parvis qui la saisissait à la gorge, on eût dit que, parmi les chœurs du choral archangélique, Dieu, dépouillé, allait châtier. Mais la rue s'accroupit et se mit à brailler. Allons grailler. Ils griment aux cités les crêpes et les crêpions. Le pli de leurs sourcils farouches. Mais dans la bouche, les cadavres des mots défunts se décomposent. Deux mots seuls vivent et se développent. Salope. Et quelque chose comme... soupe. Les poètes, ramollis par leurs pleurs et leurs sanglots, ont déserté la rue, s'arrachant les cheveux. Comment chanter avec ces deux mots, la demoiselle, les amours et la fleur sous la rosée? Mais derrière les poètes, la multitude de la rue, étudiants, prostitués et commis, messieurs, arrêtez-vous! Vous n'êtes pas des mendiants, vous n'osez pas demander l'aumône. Nous, les bien portants, au pas d'une toise, ne les écoutons pas, ne les écoutons pas. Arrachons-les, ceux qui se sont collés en supplément gratis à chaque lit à deux places. Nous, les bien portants, au pas d'une toise, ne les écoutons pas. Arrachons-les, ceux qui se sont collés en supplément gratis à chaque lit à deux places. Humblement leur demander, viens m'aider, les prier pour un hymne, pour un art oratoire. Nous-mêmes, nous créons dans un hymne sublime le bruit de la fabrique et du laboratoire. Que peut m'apporter Faust, glissant, féerie de fusée, avec un Méphistophélès sur le parquet céleste. Je sais qu'un clou dans ma botte est plus horrible que la fantaisie de Goethe. Moi, grande bouche d'or, dont chaque mot enfante une âme neuve, célèbre la fête du corps. Je vous dis, la plus infime poussière de vie est plus précieuse que tout ce que je fais et fuis. Écoutez, en ce jour d'aujourd'hui, géniant et agité, prêche un vociférant Zarathustra. Nous, le visage fripé comme un drap, la lippe pendante comme un lustre, nous, forçats de la ville, léproserie, là où l'or et la boue couvrent de plaies la lèpre. Nous sommes bien plus purs que l'azur vénitien, lavé d'un coup par les soleils et l'océan. Je me moque que chez Homère et chez Ovide, il n'y ait pas d'hommes comme nous, grêlés par la suie. Je sais que le soleil serait livide à la vue des mines d'or de nos âmes. Nerfs et muscles sont plus sûrs que pattes nôtres. Est-ce à nous de demander grâce au temps? Chacun des nôtres, dans sa main, tient les courroies de transmission des mondes. Cela dressa le Golgotha des éditoires de Petrograd, de Moscou, d'Odessa et de Kiev. Et il n'en fut pas un pour nous crier « À la croix, crucifiez-le !» Mais pour moi, homme,
et même vous qui m'avez offensé, vous m'êtes plus que tout proches et chers. Avez-vous vu comme un chien lèche la main qui le frappe? Moi, dont les tribus d'aujourd'hui se gaussent, ainsi que d'une longue anecdote un peu grosse, je vois le temps que personne ne voit à travers mon frayant Savoie, là où la courte vue des hommes cesse, saignant le front des hordes affamées de couronnes d'épines révolutionnaires. S'avance l'année 16, mais je suis parmi vous son précurseur. Je suis là où se trouve la douleur. À chaque larme qui s'enfuit, sur ma croix je me crucifie. Je ne peux plus déjà rien pardonner. J'ai fait brûler les cœurs où poussait le gracile. C'est plus facile que de donner l'assaut à mille milliers de Bastilles. Et lorsque, annonçant par la révolte son arrivée, vous sortirez vers le Sauveur, j'arracherai mon cœur, le foulerai pour bien l'étendre, et vous le donnerez en sanglant étendard. Mais à quoi bon, et pourquoi donc, cette levée de poing sale dans la joie claire? Elle est née, elle a tendu le front de désespoir, l'idée des asiles d'aliénés. Et, comme dans le naufrage d'un dreadnought, on saute dans la trappe ouverte de peur, du spasme qui étouffe à travers son œil déchiré jusqu'au cri, ramper un bourliouk éperdu, en sanglantant sa paupière, rempli de sanglots, il sortit, se dressa, s'approcha. Avec une douceur rare chez un homme aussi gros, il prit et dit « Caraccio, ça va bien quand on cache, au fond d'une blouse jaune, une âme hautaine. Ça va bien quand, lancé sous la dent de l'échafaud, on crie « Buvez le cacao Van Houten !» Et cette seconde, feu de Bengale, haut en éclats, je ne l'échangerai pour rien au monde, ni ne... Mais à travers la fumée des cigares, tel un verre à liqueur s'étirait la trogne éthylique de Severianine. Comment osez-vous donc appeler sa poète, et sulfurique pépier comme une caille? Il faut... aujourd'hui, avec un casse-tête, entrer dans les crânes du monde. Vous, qu'une seule idée met en quatre, est-ce qu'il danse avec élégance? Je m'amuse. Venez voir. Moi, tricheur aux cartes et souteneur de boulevard. Loin de vous qu'on a mis en eau le Guilledoux, dont les siècles ont vu les pleurs éparpillés. Je partirai, le soleil pour monocle, dans l'orbite de mon œil tout grand écarquillé. Incroyablement habillé, j'irai par le monde pour plaire et me brûler. Et devant moi, je mènerai Napoléon en laisse comme un dogue. La terre entière va se convulser de désir. En femme qui se trémousse avant qu'elle se livre, les objets vont vivre. Les choses vont chuchoter du bout des lèvres. Soudain, les nuées et les autres nuages firent au ciel un invraisemblable remue-ménage. Blancs ouvriers tournant comme des lions en cage pour avoir déclaré au ciel une rêve sauvage. Tonnerre furieux, d'un nuage est sorti. Il vida sa narine énorme en un défi. Le visage des cieux un instant se tordit dans le rude rictus d'un Bismarck de fer. Et quelqu'un, perdu dans les chemins des nuits, tendit les mains vers un café, une femme eût fait,
s'étendre apparemment, tel qu'un affût de canon. Et vous songez ? Est-ce donc le soleil qui gentiment tapote sur la joue de ce café ? Mais c'est encore pour fusiller les insurgés qu'arrive le général Galifée. Ôtez vos mains de vos poches, vos riens. Saisissez un pavé, un couteau, une bombe. Et si l'un d'entre vous n'a plus de main, qu'il vienne et qu'il se batte avec son front. Venez, crève la faim, bête de somme qu'on assomme, aigris dans vos fosses à puces. En avant. Les lundis et les mardis, de sang, nous les colorerons en jours de liesse. Que sous nos coups, la terre égarde d'oublier ce qu'elle voulait banaliser. La terre est rondouillette, comme une maîtresse pour qui Rothschild eut des tendresses. Que claquent les drapeaux dans la fièvre du feu, ainsi qu'en toute honnête fête. Hissez, réverbère gibet aussi haut qu'il se peut, les bedaines ensanglantées des épiciers, ça crachait des injures, ça suppliait à genoux, ça égorgeait, ça vous cherchait pour à l'aise, vous suçait le sang sous l'aile. Dans le ciel rouge comme la Marseillaise, tressaillait et crevait au coucher du soleil. C'est déjà la folie, il ne se passera rien du tout. Voyez, le ciel nous agace à nouveau, avec son lot d'étoiles éclaboussées par les traîtres. Elle est venue, elle festoie comme mamaille, posant sur la ville son derrière. Nos yeux ne perceront pas cette nuit, noire comme Azef, échouée dans les troquets, je me blottis dans les recoins. J'arrose mon âme et la nappe de liqueur. Des yeux ronds dans un coin, la Vierge me regarde, le foie et le cœur. Pourquoi gratifier du banal barbouillage, de l'auréole, une bande d'ivrognes enragés? Tu vois, encore un coup, les gens préfèrent Barabbas aux porte-croix outragées. Sans artifice, peut-être suis-je moi-même le plus beau de tous tes fils. Fais d'eux, moisis dans la joie, instant qui rapproche de la mort, les enfants à charge de croître, que les garçons deviennent pères, que les filles deviennent mères, fais que les nouveau-nés se couvrent des cheveux gris de la science des mages, et ils viendront et leur donneront un baptême le nom de mes poèmes. Moi, chantre de la machine et de l'Angleterre, je ne suis peut-être rien d'autre dans l'évangile le plus terre à terre que le 13e apôtre. Et lorsque d'heure en heure, tout au long des jours, ma voix clame des obscénités, peut-être Jésus-Christ sent-il les myosotis de mon âme. Maria ! Maria ! Maria ! Ouvre-moi ta porte. Je ne peux pas rester dans la rue. Tu ne veux pas ? Que mes joues s'affaissent en fosse et que, écouté par tous, fadas, je vienne édenter, marmoter que je suis aujourd'hui étonnant, honnête. Maria, tu vois, j'ai déjà commencé à me voûter. Dans les rues, les gens percent le gras de goitre à quatre rangs. Ils font de petits yeux usés qu'ils sont par la frottée de 40 ans et eux de ricaner devant mes dents où reste encore le pain rassis des caresses d'hier. La pluie pleure sur les trottoirs. Un filou, trempé, coincé par les flaques, lèche le cadavre des rues lâché par le pavé. Et sur ces cils gris, oui,
sur ses cils, stalactites de glace. Des larmes coulent de ses yeux, oui. Des yeux baissés, des tuyaux de descente. La gueule de la pluie a sucé la piétaille. En fiacre, un athlète se lustre au gras d'un autre athlète. Les gens éclataient, bourrés de victuailles. Et le lard suintait par tous leurs pores. Dans le flot trouble des voitures s'écoulait un petit pain sucé à côté de machines vieilles côtelettes. Maria, mais comment glisser un mot doux dans l'oreille engraissée? L'oiseau vit de chansons. Il gazouille, affamé et sonore. Mais moi, je suis un homme, Maria, rien qu'un homme. Que la nuit phtisique a craché dans la main sale de Presnia. Maria, me veux-tu ainsi? Fais-moi entrer, Maria. Mes doigts crispés écrasent la gorge de fer de ta sonnette. Maria! Les rues de bêtes sont tentées. Les doigts de la foule au cou m'écorchent la peau. Ouvre, je souffre. Tu vois, on a planté dans mes yeux des épingles à chapeau. Elle a ouvert. Enfant, n'aie pas peur. Si s'accroche à mon cou de ton rayon l'humide poids de femme au ventre dans sueur, c'est qu'à travers la vie je hale des millions d'amours purs et colossales et des milliers de millions d'amourettes sales. Ne crains pas qu'à nouveau, un jour sombre de trahison, je m'attache aux mille visages jolis de celles qui ont aimé Mayakovsky. Sache que c'est la dynastie des reines à venue dans un cœur en folie. Maria, près de moi. Sans pudeur dévêtue. Maria, près de moi. Sans pudeur dévêtue, dans un frisson d'émoi. Le charme non déclos de tes lèvres, donne-le-moi. Mon cœur et moi n'avons jamais atteint le mois de mai. Et dans la vie totalement vécue, à peine est-il un centième de vrai. Maria, donne-le-moi. Maria, le poète chante des sonnets à Tiana. Mais moi, tout de viande, homme totalement, ton corps simplement te demande, comme demandent les chrétiens, donnez-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Maria, j'ai peur d'oublier ton nom, comme le poète a peur d'oublier quelques mots enfantés dans les nuits de douleur. Mot égal à Dieu en grandeur. Ton corps, j'en prendrai soin et l'aimerai. Comme un soldat émondé par la guerre, inutile, solitaire, prend soin de son unique jambe. Ton corps, j'en prendrai soin et l'aimerai. Comme un soldat émondé par la guerre, inutile, solitaire, prend soin de son unique jambe. Maria, tu ne veux pas? Tu ne veux pas? Ah. Ça veut dire qu'encore, sombre et morne, je prendrai mon cœur inondé de larmes pour le porter ainsi qu'un chien porte à sa niche sa patte écrasée par un train. Je réjouis le chemin sous le sang de mon cœur. Sur ma blouse poussiéreuse, il se colle en fleurs. Mille fois comme la fille d'Hérode, tout autour de la tête de Saint-Jean-Baptiste, le soleil tourne autour de la terre. Et lorsque mon nombre d'années dansera sa danse dernière en millions de gouttes de sang, s'étirera ma piste jusqu'à la maison de mon père. Je grimperai, crasseux, des nuits passées dans le fossé. Je parviendrai à ses côtés, m'inclinerai et les glisserai à l'oreille. Monsieur Dieu, écoutez, comment ne pas vous ennuyer à plonger chaque jour vos beaux gros yeux dans l'aigre gelé des nuées. Allez, vous savez bien. Organisons le carrousel sur l'arbre de la science du mal et du bien. Omniprésent, tu seras dans chaque buffet. Nous servirons des vins qui auront pour effet que le sombre Pierre lui-même, l'apôtre, aura envie de faire un tour de kikapou. Nous remettrons de petites Ève au ciel. Ordonne. Cette nuit même, je t'amène
des boulevards, les plus belles donzelles. Veux-tu ? Tu ne veux pas ? Tu secoues ta tignasse ficelle. Tu fronces un sourcil poivre et sel. Je te dis, celui-ci, derrière toi, avec des ailes, sait-il ce que c'est que l'amour ? Je suis aussi un ange. Je fus aussi cela. Mouton de sucre au regard sincère. Mais moi, je ne veux plus tendre des vases ciselés, des juments en biscuits de sel. Tout puissant, tu nous as donné deux bras et tu nous fis à chacun un visage. Pourquoi n'imaginas-tu pas que l'on pût sans tourment embrasser, embrasser, embrasser ? Moi, je pensais que tu étais un dieu omnipotent, mais tu n'es ignorant qu'un dieu de rien du tout. Vois, je me penche de ma tige de botte, je tire mon couteau, coquin d'ange. Serrez-vous au paradis, rentrez vos têtes dans vos épaules, toi, imbibé d'encens, je te pourfends d'ici jusqu'au pôle. Ouvrez, vous ne m'arrêterez pas, je mens, suis-je dans le vrai ? Je ne puis être calme, regardez, les étoiles ont à nouveau décapité. Le ciel, le rougissant du sang de ce massacre. Et toi, le ciel. Chapeau bas. Je m'avance. Silence. L'univers dort, l'oreille énorme posée sur sa patte mitée d'étoiles.